You see? Yes. Just wait. Lo moya ufuna ukutshabalalisa lo mntana. This spirit that wants to destroy this child, Amenza nxile, tshaye, where does it drink smoke, sele, alcohol, ha? Benamadoda kuyeleni. have men, Ngabikho mfundo, no education, ngabikho mpumelelo. no prosperity. Lo moya lo It's this spirit uyohlulakala right now. is being defeated right Phumani now. ke nentambo zenu. Come out! Out! Puma, The mighty name of Jesus. ngegama kaYesu. Out! Puma, In the mighty name of Jesus. ngegama kaYesu. Out! Puma, In Jesus' mighty name. ngegama Zanayi. kaYesu. Zanayi, Zanayi, Zanayi. Yes. Wait. Yes. Indawo yakhe iphansi kwenyawo zakhe. Your place under your feet. Puma, In Jesus' name. Khululeza Ngegama ntamo, kaYesu. khululeza ntamo, khululeza ntamo. Ngixelele ukhululekile. tell her that she's free. You uyafighter wena fonini. Khululeza ntamo. Khulul. Remove it. Sumcenga. Nangenwa zidemon nina. Thatha isikere uqhawule laa ntamo. Nangona zidemon banilibele ungathi ndithetha nomntu. Cinga xa ndithi khululeza ntambo ndiyazi uba yipart ye-deliverance yakhe. I know removing those rope is part of a deliverance. Look le nto. Cut. Part ye-deliverance yakhe. It's part of a deliverance. Yiyona ubona nengxaki esibelekweni. The other see that Eva a problem khona with the womb. movement esibelekweni. Have Laa come nto the funeka uba bafuna uba makalale nalena indoda. They want us to stay with angoneli. this man Alale nenye and a anganeli. different man and a different Kungabikho man. ndoda enomnonelisa. Amove from le ndoda aye kwendoda, from le ndoda aye kwenye indoda. Move one man to another man. So yimimoya eopereyitha ngolo hlobo. Spirit that So operates you are like free kulaa moya, isanayo. that. You are free from You that are free spirit. kulaa moya. Yes. You are free. Jesus Khulekile. name, you are free. Ukhulekile. Khulekile laa moya, hlala kuYesu. Ndinale ntombi man of God apha ecaleni kwam Which one? eqala ufika namhlanje ina 15 years. Nantsi my father. 15 years. Ezibumthandazela my father kwathetha idimoni kuye. Wathi tatam lo moya ufuna umtshabalalisa lo mntana. Lo moya ufuna umenza lo mntana anxile, atshaye, ayeke isikolo, abe ngumntana ongamameliyo. Man of God. Lo mntana uthi le nto imqale ngamaphupha amabi. Wathathwa kokwabo wasiwe St John's. Kulapho afakwe khona intambo. Uthi man of God after that efakwe intambo wazibona seyingumntana osesitratweni ngeyona ndlela engamandla ethanda iitshomi. Bayasela neetshomi zakhe. Uyatshaywa ziitshomi zithi tshaya tshomi. Uthi nam ndizibone nditshaya. Iitshomi zam zinama-boyfriend. Nam ndifunwa ngama-boyfriend amadala oko ndadibana nezitshomi. As utshilo my father. My God. Man of God, when you are praying for and delivering, you said this spirit wants you to drink alcohol, it wants you to smoke, it wants to move from one boyfriend to another. She has just confirmed, man of God, that she's 14 years old as we speak. And this all began through nightmares. And her family took her to a St. John church for her to get help. But instead of getting help, her situation became worse. She started having friends and she became more in the streets and started drinking alcohol. She started smoking, man of God. As I've just said that this spirit wants you to move from one man to another. She's confirming that there are boys, the men that want her, who are even older than her, that are after her. Yeah, khona mohlobo phakathi kwe-boyfriend nomntu ozokonakalisa ubomi bakho. And someone have come to destroy your life. So laba bantu nibabiza uba ngama-boyfriend ngabantu abazononakalisa qha zogqiba nishiye. It's people who've come to destroy you and leave you there. Kulaa age In that age, ayo-boyfriend qha. it's not only a boyfriend. Sisidlwengu sendoda qha esifuna ukonakalisa umntana simshiye. It's a rapist man that wants to destroy a child and leave her. And ke ngoku umntana naye uzibeke And the child has placed herself kwesaa sichenge ngokwakhe at that risk on her own oba adibane nalaa mdlwenguli. to meet that rapist. Undixelela indoda endala xa izawulala nalaa mntana ungakayana If an old man was sleeping with a young child, imlalela ntoni? why is he having sex with her? Kumonakalisa qha It's just to sogqiba destroy her and leave her there. Because nomntana naye ukwiindawo ezirongo. Because she's also in the wrong places. Because umntana ongaka A child this age, una-15 befama nokuthi uyadlalisa bekanti kwi-age yakhe. She should be playing her age. So now ngoku umntana ongaka uzawulalwa ngabantu abadala. All the men will be sleeping with her, Loo nto iyawuchaphazela ikamva lakhe. And that will destroy her future. Yiyo nto ubona singamaXhosa sinabantu abanintsi abangaphumeleliyo. That is why it's close to many people that Sinabantu are abanintsi prospering. abahluphekayo zezi zinto zilolu hlobo. It's things like these ones. Newcomers.